Il y a en Algérie un petit morceau de la côte algérienne qui s'appelle Tipaza, où il y a des ruines romaines et une belle végétation. Et Albert Camus a écrit un texte sur cet endroit qu'il a appelé Noces à Tipaza. Au printemps, Tipaza est habité par les dieux et les dieux parlent dans le soleil et l'odeur des absinthes, la mer cuirassée d'argent, le ciel bleu et cru, les ruines couvertes de fleurs et la lumière à gros bouillons dans les amas de pierre. À certaines heures, la campagne est noire de soleil. Les yeux tentent vainement de saisir autre chose que des gouttes de lumière et de couleur qui tremblent au bord des cils. L'odeur volumineuse des plantes aromatiques racle la gorge et suffoque dans la chaleur énorme. À peine au fond du paysage, puis-je voir la masse noire du chênois qui prend racine dans les collines autour du village et s'ébranle d'un rythme sûr et pesant pour aller s'accroupir dans la mer. Nous arrivons par le village qui s'ouvre déjà sur la baie. Nous entrons dans un monde jaune et bleu où nous accueille le soupir odorant théâtre de la terre d'été en Algérie. Partout des bougainvillées rosas dépassent les murs des villas. Dans les jardins, des hibiscus au rouge encore pâle, une profusion de rosée épaisse comme de la crème et de délicates bordures de longs iris bleus. Toutes les pierres sont chaudes. À l'heure où nous descendons de l'autobus couleur de bouton d'or, les bouchers dans leurs voitures rouges font leur tournée matinale et les sonneries de leurs trompettes appellent les habitants. À gauche du port, un escalier de pierre sèche descend à travers les ruines parmi les lentilles. Descend Mène aux ruines parmi les lentilles sur le déjeuner. Le chemin passe devant un petit phare. Pour plonger. Salut Malika. Pour plonger ensuite en pleine campagne. Déjà au pied de ce phare, de grosses plantes grasses aux fleurs violettes, jaunes et rouges descendent vers les premiers rochers que la mer suce avec un bruit de baisers. Sous le soleil du matin, debout dans le vent léger, sous le soleil du matin, sous le soleil qui nous chauffe à le côté du visage, nous regardons la lumière descendre du ciel et la mer sans une ride et le sourire de ses dents éclatantes. Avant d'entrer dans le royaume des ruines, pour la dernière fois, nous sommes spectateurs. Au bout de quelques pas, les absinthes nous prennent à la gorge. Leur laine grise couvre les ruines à perte de vue. Leur essence fermente sous la chaleur et de la terre au soleil monte un alcool sur toute l'étendue du monde, un alcool généreux qui fait vaciller le ciel. Nous marchons à la rencontre de l'amour et du désir. Nous ne cherchons pas de leçons ni la mère philosophie qu'on demande à la grandeur. Hors du soleil, des baisers et des parfums sauvages, tout nous paraît futile. Pour moi, j'y suis souvent allé avec ceux que j'aimais et je lisais sur leurs traits le clair sourire qui prenait le visage de l'amour. Ici, je laisse à d'autres l'ordre et la mesure. C'est le grand libertinage de la nature et de la mer qui m'accapare tout entier. Dans ce mariage des ruines et du printemps, les ruines sont redevenues pierres et, perdant le poli imposé par l'homme, sont rentrées dans la nature. Pour le retour de ses filles prodigues, la nature a prodigué les fleurs. Entre les dalles du forum, l'héliotrope pousse sa tête ronde et blanche et les géraniums en rouge versent leur sang sur ce qui fut maisons, temples et places publiques. Comme ces hommes que beaucoup de sciences ramènent à Dieu, beaucoup d'années ont ramené les ruines à la maison de leur mère. Aujourd'hui, enfin, leur passé les quitte et rien ne les distrait de cette force profonde qui les ramène au centre des choses qui tombent.
Que d'heures passées à écraser les lentisques sous mon nez, à caresser les ruines, à tenter d'accorder ma respiration au soupir tumultueux du monde. Enfoncé parmi les odeurs sauvages et les concerts d'insectes somnolents, j'ouvre les yeux et mon cœur à la grandeur insoutenable de ce ciel gorgé de chaleur. Ce n'est pas si facile de devenir ce qu'on est, de retrouver sa mesure profonde. Mais à regarder les chines solides du chênois, mon cœur se calmait d'une étrange certitude. J'apprenais à respirer. Je m'intégrais et je m'accomplissais. Je gravissais l'un après l'autre des coteaux dont chacun me réservait une récompense, comme ce temple dont les colonnes mesurent la course du soleil et d'où l'on voit le village entier, ses murs blancs et roses et ses vérandas vertes, comme aussi cette basilique sur la colline est. Elle a gardé ses murs et dans un grand rayon autour d'elle s'alignent des sarcophages, pour la plupart, des sarcophages exhumés, pour la plupart à peine issus de la terre dont ils participent encore. Ils ont contenu des morts. Pour le moment, il y pousse des sauges et des ravenelles. La basilique Sainte-Salza est chrétienne, mais chaque fois que l'on regarde par une ouverture, c'est la mélodie du monde qui parvient jusqu'à nous. Coteaux plantés de pins et de cyprès, ou bien la mer qui roule ses chiens blancs à une vingtaine de mètres. La colline qui supporte Sainte-Salza est plate à son sommet et le vent souffle plus largement entre les portiques. Sous le soleil du matin, un grand bonheur se balance dans l'espace. Bien pauvres sont ceux qui ont besoin de mythes. Ici, les dieux servent de lise et de repères dans la course des journées. Je regarde et je dis, voici qui est rouge, qui est vert, qui est bleu, ceci est la mer, la montagne, les fleurs. Et qu'ai-je besoin de parler de Dionysos pour dire que j'aime écraser les boules de lentisque sous mon nez? Est-il même à Déméter ce vieil hymne à quoi plus tard je songerai sans contrainte? Heureux celui des vivants sur la terre qui a vu ces choses. Voir et voir sur cette terre, comment oublier la leçon? Au mystère d'Éleusis, il suffisait de contempler. Ici même, je sais que jamais je ne m'approcherai assez du monde. Il me faut être nu et puis plonger dans la mer encore toute parfumée des essences de la terre, laver celle-ci dans celle-là et nouer sur ma peau l'étreinte pour laquelle soupirent lèvres à lèvres depuis si longtemps la terre et la mer. Entrer dans l'eau, c'est le saisissement, la montée d'une glu froide et opaque, puis le plongeon dans le bourdonnement des oreilles, le nez coulant, la bouche amère, la nage, les bras vernis d'eau sortis de la mer pour se dorer dans le soleil et rabattus dans une torsion de tous les muscles, la course de l'eau sur mon corps, cette possession tumultueuse de l'onde par mes jambes et l'absence d'horizon. Sur le rivage, c'est la chute dans le sable, abandonné au monde, rentré dans ma pesanteur de chair et d'eau, abruti de soleil, avec de loin en loin un regard pour mes bras, où les flaques de peau sèche découvrent avec le glissement de l'eau le duvet blond et la poussière de sel. Je comprends ici ce qu'on appelle gloire. Il n'y a qu'un seul amour, le droit d'aimer sans mesure. Il n'y a qu'un seul amour dans ce monde. Étreindre un corps de femme, c'est aussi retenir contre soi cette joie étrange qui descend du ciel vers la mer. Et tout à l'heure, quand je me jetterai dans les absinthes pour me faire entrer leur parfum dans le corps, j'aurai conscience, contre tous les préjugés, d'accomplir une vérité qui est celle du soleil et sera aussi celle de ma mort. Dans un sens, c'est bien ma vie que je joue ici, une vie à goût de pierre chaude, pleine des soupirs de la mer et des cigales qui commencent à chanter maintenant. La brise est fraîche et le ciel bleu. J'aime cette vie avec abandon et veux en parler avec liberté. Elle me donne l'orgueil de ma condition d'homme. Pourtant, on me l'a souvent dit, il n'y a pas de point d'être fait.
S'il y a de quoi, ce soleil, cette mer, mon cœur bondissant de jeunesse, mon corps au goût de sel et l'immense décor où la nature et la gloire se rencontrent dans le jaune et le bleu, c'est à conquérir cela qu'il me faut appliquer ma force et mes ressources. Tout ici me laisse intact, je n'abandonne rien de moi-même, je ne revais aucun masque, il me suffit d'apprendre patiemment la difficile science de vivre, qui vaut bien tout leur savoir-vivre. Un peu avant midi, nous revenions à travers les ruines vers un petit café au bord du port. La tête retentissante des cymbales du soleil, les couleurs, quelle fraîche bienvenue que celle de la salle pleine d'ombre, du grand verre de menthe verte et glacée. Assis devant la table, au dehors, c'est la mer et la route ardente de poussière. Assis devant la table, je tente de saisir entre mes cils battants l'éblouissement multicolore du ciel blanc de chaleur. Le visage mouillé de sueur, mais le corps frais dans la légère toile qui nous habille, nous étalons tous l'heureuse lassitude d'un jour de noces avec le monde. On mange. Excusez-moi, c'est le début. Non, mais il n'y en a pas pour longtemps. On mange mal dans ce café, mais il y a beaucoup de fruits, surtout des pêches, qu'on mange en y mordant de sorte que le jus en coule sur le menton. Les dents refermées sur la pêche, j'écoute les grands coups de mon sang monter jusqu'aux oreilles. Je regarde de tous mes yeux. Sur la mer, c'est le silence énorme de midi. Tout être beau a l'orgueil naturel de sa beauté, et le monde aujourd'hui laisse son orgueil suinter de toutes parts. Devant lui, pourquoi nierais-je la joie de vivre, si je sais ne pas tout renfermer dans la joie de vivre? Il n'y a pas de honte à être heureux, mais aujourd'hui l'imbécile est roi, et j'appelle imbécile celui qui a peur de jouir. On nous a tellement parlé de l'orgueil, vous savez, c'est le péché de Satan. Méfiance, croyez-on, vous vous perdrez, vos forces vivent. Depuis, j'ai appris en effet qu'un certain orgueil. Mais à d'autres moments, je ne peux m'empêcher de revendiquer l'orgueil de vivre que le monde tout entier conspire à me donner. À Tipaza, je vois équivaut à je crois, et je ne m'obstine pas à nier ce que ma main peut toucher et mes lèvres caresser. Je n'éprouve pas le besoin d'en faire une œuvre d'art, mais de raconter ce qui est différent. Tipaza m'apparaît comme un de ces personnages qu'on décrit pour signifier indirectement un point de vue sur le monde. Comme eux, elle témoigne virilement. Elle est aujourd'hui mon personnage et il me semble qu'à le caresser et le décrire, mon ivresse n'aura pas de fin. Il y a un temps pour vivre et un temps pour témoigner de vivre. Il y a aussi un temps pour créer, ce qui est moins naturel. Il me suffit de vivre de tout mon corps et témoigner de tout mon cœur. Vivre Tipaza, témoigner. Il y a la liberté et l'œuvre d'art viendra ensuite. Jamais je ne restais plus d'une journée à Tipaza. Il vient toujours un moment où l'on a trop vu un paysage, de même qu'il faut longtemps avant qu'on l'ait assez vu. Les montagnes, la mer sont comme ces visages dont on découvre l'aridité ou la splendeur à force de regarder au lieu de voir. Mais tout visage, pour être éloquent, doit subir un certain renouvellement. Et l'on se plaint d'être trop vite lassé, trop rapidement lassé, quand il faudrait admirer que le monde nous paraisse nouveau pour avoir été seulement oublié. Vers le soir, je regagnais une partie du parc plus ordonnée, arrangée en jardin au bord de la route nationale. Au sortir du tumulte des parfums et du soleil, dans l'air maintenant rafraîchi par le soir, l'esprit s'y calmait, le corps détendu goûtait le silence intérieur qui naît de l'amour satisfait. Je m'étais assis sur un banc, j'étais repu, je regardais la campagne s'arrondir avec le jour, j'étais repu. Au-dessus de moi, un grenadier laissait pendre
les boutons de ces petits bourgeons clos et côtelés comme des petits points qui contiendraient tout l'espoir du printemps. Il y avait du romarin derrière moi et j'en percevais seulement le parfum d'alcool. Des collines s'encadraient entre les arbres et plus loin encore un liseré de mer au-dessus duquel le ciel, comme une voile en panne, reposait de toute sa tendresse. J'avais au cœur une joie étrange, celle-là même qui naît d'une conscience tranquille. Il y a un sentiment que connaissent les acteurs quand ils ont conscience d'avoir bien rempli leur rôle, c'est-à-dire au sens le plus précis du terme, d'être entrés en quelque sorte dans un dessin fait à l'avance, qu'ils ont d'un coup fait vivre et battre au rythme de leur propre cœur. C'était précisément cela que je ressentais. J'avais bien joué mon rôle, j'avais fait mon métier d'homme, et d'avoir connu la joie tout un long jour ne me semblait pas une réussite extraordinaire, mais seulement l'accomplissement ému d'une condition qui, en certaines circonstances, nous fait un devoir d'être heureux. Nous retrouvons alors une solitude, cette fois dans la satisfaction. Maintenant, les arbres s'étaient peuplés d'oiseaux. Le monde... La terre soupirait. La terre soupirait lentement avant d'entrer dans l'ombre. Tout à l'heure, avec la première étoile, la nuit tombera sur la scène du monde. Les dieux éclatants du jour retourneront à leur mort quotidienne, mais d'autres dieux viendront, et pour être plus sombres, ils seront nés quand même du cœur de la terre. À présent, du moins, l'incessante éclosion des vagues sur le sable me parvenait à travers tout un espace où dansait un pollen doré. Mer, campagne, silence, parfum de cette terre, je m'emplissais d'une vie odorante et je mordais le fruit déjà doré du monde, bouleversé de sentir son jus sucré et fort couler le long de mes lèvres. Non, ce n'était pas moi qui comptais, ni le monde, mais seulement l'accord et le silence qui de lui à moi faisaient naître l'amour. Amour que je n'avais pas la faiblesse de revendiquer pour moi seul, consciente et orgueilleux de le partager avec toute une race née du soleil et de la mer, vivante et savoureuse, qui puise sa grandeur dans sa simplicité, et debout sur les plages adresse son sourire complice au sourire éclatant de ces ciels. Merci, je suis désolé, j'étais un petit peu long, j'ai la langue. C'est un texte d'Albert Camus avec lequel je vis depuis 50 ans, parce que j'aime beaucoup. Je suis né à Alger, ma grande sœur est un Algérien, donc quelques conséquences effroyables. Et puis voilà, donc pour moi c'est un texte, puis Camus avec Brassens sont des personnes de bonne compagnie à mon avis.